نمشي deux questions, mais نقدر نفوزيونيهم في une seule question. هي ثاني تتكرر ياسر. الاول يعني من اكوش امينه عامله ببومرداس، ومن شويله حبيبه من الجزائر طالبه جامعيه، راهم يسقسيكم كيفاش تنظموا وقتكم وتلقاو l'équilibre بين زعما حياتكم الخاصة وحياتكم العمليه، سواء انشطه، حياة عائليه، يعني كيفاش راكم تسيو تلقاو هاد ال balance وتنظموا ثاني وقتكم. Do you want me to start? سوسن تبداي معنا. This is a very good question اللي je pense اي واحد يعني يقدر، رجال ونساء، la question هذه للناس كامل. Je pense هو تنظيم الوقت، يعني have a good schedule and stick to it. Les gens يبداو نهارهم ما على بالهمش where they are headed. En général, c'est des gens très désorganisés، وبعد يكملوا la journée stressés ويرجعوا هذاك الغش على فاميلتهم ولا الناس اللي يحبوهم ولا في الخدمه، ils sont pas très productifs ولا en fait successful people. d'ailleurs كاين واحد ال book I highly recommend to everyone واسمه Atomic Habit. Atomic Habit, we can post it من بعد somewhere, Selma. So it's a very good book where it teaches you how you can be more productive by having good habits. En fait, c'est des étapes صغار صغار ديرهم في حياتنا. Mais en fait, si je pouvais résumer ونعطيكم one tip، هو il faut planifier la journée, la semaine تاعك. Donc عندك tu planifies la semaine تاعك à l'avance, que ce soit des trucs personnels ou des trucs professionnels. سمانة كامل. عندك le problème من السبت حتى enfin من الاثنين حتى الجمعة plus le week-end، ومن بعد la veille تاع كل ليله، que ce soit sur le téléphone ولا sur un agenda كيما نقولوا بكري، juste un petit cahier, il faut planifier with time blocks, pas très détaillé, parce que ال détail بزاف من بعد لو كان يتبدل حاجة ولا ستريسا perturba ستريسا، parce qu'il faut être flexible, il faut pas être très très rigide. Donc time blocks, par exemple انا je fais des time blocks de 2 heures. En général, 2 heures is good. 2 heures تاع الصباح par exemple، لا كان عندك الاولاد نوضي قبل الاولاد. Ça, c'est le conseil que je donne à toutes les mamans: نوضي قبل ولادك. لا كان عندك par exemple خدمة ولا حبيتي ديريها، il faut le faire à l'avance باش ما تستريسيش في la dernière minute. Donc time blocks، عندك 2 heures par exemple، 8 ل 10 tu fais ça, من 10 ل 12 tu fais ça. Of course, you should schedule breaks et du coup ما تخلص la journée عندك beaucoup moins de stress et déjà على بالك واش راح مع ولاد. Les femmes اللي راهم مسؤولين هما يطيبوا par exemple في الدار، la plupart des femmes في الجزائر، surtout في رمضان etc. J'ai vu les femmes qui travaillent, la chose la plus importante، لازم تبلانيفي à l'avance le menu والقضيان تاع، كانت اللي تقضي للدار لازم تبلانيفي القضيان à l'avance. Donc scheduling and organizing, c'est ça en fait النصيحة اللي نمدها globale للنساء كامل مهما تكون حياتها الخاصة، يعني le style de vie تاعها، voilà. ياسمين. انا بالنسبة لي انا محظوظه، عندي ma maman هي اللي دير كلش. Donc مسالة كامل. يعيشك. هي question تاع ادارة الوقت، يعني كي تعرفي تنظمي وقتك تقدري تتحكمي في حياتك. لازم ديما تلقاي وقت لجسمك، يعني لازم ديما تلقاي وقت باش ترتاحي، وقت باش ديري sport، ديري اي هواية ولا اي هواية تحبيها، parce que à travers الهواية هذيك اللي تخرجي le stress هذاك. Donc انا ديما نحاول هكا، ديما نحاول نلقى وقت ليا باش نفسي انا، يعني خارج العمل. OK، فاطمه. Je rejoins واش قالت سوسن وياسمين. هي قضية تاع نظام، هي واحد ينظم وقته، donc il se lève tôt ولا الا كان عنده خدمة يخدمها avant, il prévoit, c'est-à-dire ينظم باش toujours يكون عنده هذاك الوقت الزايد باش ما يكونش في stress، parce que كي نكونوا stressés عليها نخلطوا كلش، نقولوا هادي وهادي ومنه ما نجمش نديرو هكا. Non, انا je suis très مانيش très très organisée, genre مانيش قمة l'organisation، بصح ندير les efforts. كي يكون عندي بزاف les tasks à faire, je prends des notes على les tasks تاوعي، نحط la priorité على واش ندير واش ما نديرش، parce que des fois كي نخليهم برك في عقلي ونكون عيانه ننسى ولا نخلط ولا. Donc انا ندير هذيك la liste تاع ال tasks، وال task اللي نديرها نفاصيها ونفرح كي نفاصيها، نشوفي بلي ça y est fait. C'est vrai. صح. It's good strategy. صح، c'est vrai فاطمة، هايلة. هايلة. ريم. Je pense que ça sera difficile de rajouter quelque chose من واش قلتو. انا je conseille juste un truc parce que صرات لي, surtout النساء اللي يخدموا في un environnement un peu toxique. C'est quoi un environnement toxique? C'est كي يكون عندك par exemple micromanaging. Micromanaging is when somebody verify what you do all the time and you need to be there, and if you're a mother, كي تكوني ام ما تقدريش, يعني حيجيوك des choses وين البرنامج تاعك يتخلط ومن بعد هما يقولوا لك كيفاش هذا, كيفاش ولدك مرض, donc قعدتي في الدار. كي تكوني في un environnement toxique, you will not find balance. على قد ما تبلانيفي, على قد اذا راكي في un environnement toxique اللي راهو ياثر فيك, حاولي تخرجي. يعني ساعات نعلبوها هذيك, ساعات c'est pas possible de changer parce que قوت, mais si on peut et qu'on est dans un environnement toxique, on ne trouvera jamais de balance مهما نديرو. والله يعطيك الصحة ريم, يعني conseil pertinent parce que بزاف l'environnement toxique يلعب على ال moral, ومع الوقت ماشي تسمى الدراهم اللي راكي تلميهم تروحي تصرفيهم من بعد عند psychologue و psychiatre ومرضى القلب و la tension. C'est pas évident du tout. واني مع l'idée تاع فاطمه, شغل كي نوض الصباح نكتبهم ومن بعد. C'est satisfaisant كي تنحيها. صح, و même راني تاني مع l'idée تاع ال flexibilité parce que on est dans un environnement incertain. Même الناس اللي كانوا بلانيفيين عفايس على 3 شهور, جات الكورونا فسدت plan. ما تفكرينيش يا سلمى, ما تفكرينيش, ما تفكرينيش في الكورونا واش دار فينا هذا الكورونا هذا. ان شاء الله ربي يعافينا من المرض ويعافي فاميلتنا. Mais c'est vrai, على بالها حنا نقولوا دائما نفهم الناس اللي ماشي من la culture تاعنا, نقول لهم كي نقولوا ان شاء الله هذه واش معناتها؟ هذه واش معناتها؟ حاجه تبلانيفي صح, c'est bien planifié, mais لا غالب y a des choses خارجين على يدنا.